quwwata illa billah, amma ba'd. Fa inna asdaqal hadits kitabullah wa khairal huda huda sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarral umur muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Al-mukarramun wal muhtaramun, para habaib dan juga para asatidz, para tokoh-tokoh masyarakat, para muhibbin, hadirin hadirat jamaah majlis zikir, ta'lim serta salawat Riyadul Muhibbin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita masih membaca bab yang ke-17 tentang keutamaan sedekah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, sadaqatus sirri tutfi'u ghadabar rabbi. Ujar Nabi, sedekah tersembunyi itu memadamkan kemarahan Tuhan. Arti sedekah sir itu orang nang disedekahi kada tahu yang sebenarnya bahwa kita bersedekah. Nang istilah Nabi itu tangan kanan memberi, tangan kiri kada tahu. Artinya orang nang kita sedekahi kada tahu kita nang bersedekah. Termasuk sedekah sir nang tanyaman digawi, nang tanyaman digawi itu. Kita membeli ke tempat-tempat nang ke toko-toko nang kada payu. Nang sebenarnya kita ini nah tahuai di situ tamurah, di sini talarang. Tapi nang tamurah situ tokonya ganal, sidin sugih sudah. Seperti di Alfamart, Indomaret itu sugih benar nih tuh. Busnya aja pak nang sugih. Nang keuntungannya itu aja untuk tahun 2019 kah? 19 triliun nya se-Indonesia ada. Hampir setiap kabupaten 2-3 cabangnya. Murah, tak ada diskon. Nah kita tahu di diskon aja juga. Mencari diskon situ murah. Sementara ada masyarakat nang keluntungan, nang berjual itu nang sedikit barangnya. Lalu kita tukari sabida di situ 17.000, nang masyarakat kita 19.000 tuh 20.000. Kita hakun nang talarang nukar, tahu di situ murah, tapi kita pilih nang talarang. Panang 2.000 itu sedekah sir ngarannya nita. Pada kita hendak nang kamurah kau, tamurah kau. Tapi karena kita artinya hendak manukaryakan sidin, karena sidin kurang payu, dagangannya lebih payu, kita hakun nang talarang. Nah, itu sedekah sir ngarannya itu. Itu luar biasa nih tuh. Tuhan nang hendak sarik lawan kita karena kita ini maksiat, kita banyak dosa. Jadi Tuhan sarik pajah seketika kemarahan Tuhan lawan kita tuh. Dan orang nang bersedekah semacam nang itu karena hari kiamat termasuk 7 golongan nang dinaungi Allah dengan naungan arsy. Di saat orang-orang kepanasan di padang mahsyar, kehausan, kelaparan, betilanjang, inya dinaungi Tuhan di bawah naungan arsy bersama para nabi, para wali, orang-orang saleh. Padahalnya orang biasa aja.
Kada banyak baamal kada, jumnya katuju manu karyakan ura-ura nang ada payu. Udah gampang. Kita ini namanya nang tagenal, tapayu, tarami di situ katuju manu karyakan juga. Apalagi ada diskon, dicari benar nih tuh. Ada apa? Kadanya haram kada, kada haram kada. Ini ulun manuakan fadilat sedekah sir tuh. Jadi kadang alih kada sedekah sir tuh. Apa aja? Nang sekira orang kada tahu. Amun orang bahari sedekah sir itu seperti nang digawi Imam Ali Zainal Abidin. Imam Ali Zainal Abidin putra Sayyidina Husain. Berarti artinya hitungannya lawan Nabi itu buyutlah. Nabi banak Fatimah, Fatimah banak Husain, Husain banak Ali Zainal Abidin. Jadi saben subuh bila orang-orang miskin di muka lawang ada makanan di muka lawang tuh. Tanpa diketahui siapa nang memberi, siapa nang maandaki makanan-makanan itu. Berpuluh-puluh tahun kejadian nang kayak itu. Mbah pengetahuannya pada Imam Ali Zainal Abidin begitu sidin meninggal kadada lagi nang maandaki makanan itu. Nah hanya tahu orang ternyata Imam Ali Zainal Abidin nang bersedekah seperti itu. Ngalih kalau kita nih tuh ngalih. Nah, jadi hendak nang menggawe sedekah sir kita berjalan misalnya berjalan kemana kah ada orang menawari makanan padahal kita kada hendak misalnya kada perlu banyak aja menawari nang apa menawari sesapu lidi misalnya atau nang apa kan kita tuh karyakan padahal kita kada perlu nih tuh kada perlu misalnya itu sedekah sir. Hendak mahimungi lagi 10.000 tambahi misalnya 100.000 bah mangin himung nang ada tuh itu sedekah jahar ngarannya nang tisat kita kada perlu sedekah sir gabungan itu harap benar nih tuh sedekah sirnya ada sedekah jaharnya ada. Wasada nah kenapa fadilatnya sedekah jahar atau sedekah alaniyah? Wasadaqatul alaniyati junnatun minan nar dan sedekah terang-terangan junnatun perisai minan nar daripada api neraka. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam as-sadaqatu tasuddu sab'ina baban minas su'. Bermula sedekah ujar Nabi menutup 70 pintu dari kejahatan. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam ittaqun nar walau bisyiqqi tamrah. Takuti artinya jauhi hindari oleh kalian akan neraka. Dengan macam apa kita menjauhkan diri kita dari neraka? Walau bisyiqqi tamratin sekalipun dengan bersedekah sapanggal tamar. Walaupun dengan bersedekah sapanggal tamar, sapanggal kurma kering. Fa illam tajidu maka jika tidak mendapati oleh kalian akan nang disedekahkan fabi kalimatin thayyibatin maka dengan kalimat nang baik ucapan nang baik ucapan nang santun nang menyenangkan hati orang. Nah idkhalus surur fi qalbil mu'min sedekah
memasukkan kegembiraan di hati orang beriman, sedekah nilainya, sedekah hukumnya. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la tastahyu min i'tha'il qalil. Janganlah merasa malu kalian dari memberi nang sedikit. Jangan supan bersedekah tu walaupun 1.000, 2.000. Fa innal hirmana, maka bahwasanya tertegah dari bersedekah. Fa innal hirmana, maka bahwasanya tertegah daripada bersedekah. Aqallu minhu, lebih sedikit daripada hakun bersedekah. Ada dapat sama sekali, uyuh lagi artinya. Orang tuh bersedekah 1.000 lebih baik daripada kada bersedekah sama sekali. Iya nang sebagian guru itu kan artinya memberi kesempatan kepada para jemaah untuk bersedekah tuh, mengadakan cilingan. Karena itu pandangannya, ini dalilnya ini. Amun langsung artinya langsung ka guru bersedekah 1.000 rupiah sagan membantu pian bangun pesantren, ada tajulung kira-kira. Akhirnya napa hendak bahadap guru langsung kada ada duitnya julung nang 1 juta 2 juta. Ya kalau akhirnya tertegah kada bersedekah sama sekali. Kada bersedekah sama sekali, rugi lagi nih tuh Nabi. Rugi lagi. Nah jadi kalau orang tuh walaupun sedikit bersedekah untung, karena sedekah itu tadi menjadi perisai dinding daripada api neraka. Walaupun sekedar sapanggal kurma nang disedekahkan. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man nahara sa'ila, barang siapa membentak, menghardik sailan akan orang yang meminta. Orang ada minta-minta, kita bentak, kita hardik, kita memai. Naharathul malaikatu yaumal qiyamah, membentak akan dia oleh malaikat kaina hari kiamat. Bentak malaikat kena juga. Pucat tupang kita hari kiamat ketakutan malaikat membentak. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mahrul huril ain qabdatut tamri wa falaqul khubzi. Jujuran bidadari qabdatut tamri, segenggam tamar, wa falaqul khubzi, dan sepenggal roti. Awak menjujur bidadari sudah. Kadang alih kadang anak bini bidadari. Bersedekah segenggam kurma atau sepenggal roti gin dapat seikung bidadari. Mun bini nang ada nih akun lah, jujurannya sagak sepenggal roti akun lah. Ulun terima menikahi si Anu binti si Anu dengan mahar sepenggal roti. Siapa hakon bini ada angkat tangan nah. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ma naqasa malun min sadaqatin, tidak akan berkurang sedekah, tidak akan berkurang harta dari karena disedekahkan. Bahkan ada riwayat falyazdad, bahkan bertambah Nabi, bertambah. 3 kali Nabi nyambet riwayatnya itu tak. Mana qasamalun min sadaqah, kada akan berkurang harta dari karena disedekahkan. Falyazdad, bahkan bertambah. Kada sekali Nabi nyambet falyazdad, bertambah aja Nabi. Ada 2 kali Nabi nyambet sampai 3 kali falyazdad, bertambah aja Nabi.
Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, as-sadaqatu syai'un 'azim. Bermula sedekah itu sesuatu yang agung. Hanya orang-orang yang diagungkan Allah, hanya orang-orang yang dibesarkan Allah, nang kawa bersedekah, nang tabuka hatinya untuk bersedekah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, as-sadaqatu taruddul bala wa tutawwilul umra. Sedekah itu menolak bala dan memanjangkan umur. Para jemaah Riyadhul Muhibbin yang dirahmati Allah. Jadi sedekah itu ujar Nabi syai'un azim, sesuatu yang agung, sesuatu yang besar. Karena hanya orang-orang pilihan nang kawa bersedekah. Orang nang kawa bersedekah itu nang kawa melawan sifat fitrah nang Allah letakkan di hatinya, di dirinya. Ujar ulama ada 3 sifat dan itu manusiawi, wajar bagi setiap manusia nang masih baandak di nafsu ammarah. Kayak kita nih, nafsu ammarah itu nafsu asal kita. Bila kita artinya menuntut ilmu, mujahadah, dengan banyak zikir, banyak salawat, itu bisa meningkat kepada nafsu lawamah. Bila kita terus mujahadah, zikir, salawat, kena meningkat kepada nafsu mulhamah. Bila terus berzikir, bersalawat, kena benaik pula nafsu kepada mutmainnah. Jadi asal nafsu seseorang manusia, termasuk kita nih, itu berandak di ammarah. Innan nafsa la ammaratun bisu. Innan nafsa la ammaratun bisu. Sesungguhnya nafsu ammar itu sungguh menyuruh dengan yang kada baik. Karena si ammarah ini ada sifat aslinya. Dan setiap orang ada beandak sifat neng itu. Manusiawi. Bila dilihatkan kada mau kita mujahadah, seumuran sifat asli ini kada akan lepas, kada akan pacul, kada akan hilang dari kita. Nang 3 itu apa? Pertama asyuh, pamalar. Nah itu asli tuh, kita asal tuh. Apalagi kita nang merasa kita bercari, berusaha seorang, lapah berdagang, lapah mencari duit. Jadi manusiawi ketika kita memalarakan ampun kita. Nah itu, dan itu memang sifat asli kita. Karena kita banyak di amarah ini, nafsu amarah. Tapi ketika kita mau menuntut ilmu, tahu buruknya bakhil, tahu kada baiknya pamalar, lalu kita berjihad melawan nafsu nang bersifat bakhil nang ini, nah jadilah kita pemurah. Nah, itu ngarannya jihad ngarannya. Nah. Jadi dan itu memang wajar kita nang ini nih, wajar kalau kita bercari lapah-lapah, tahu ada orang meminta nah bantuan sagan bangun masjid, pesantren atau apa. Nyamannya aku nang lapah-lapah bercari tapi liir seharian ngumpulkan duit, ikam dah datang maintahilah kan. Pikiran kita nih. Tapi bila kita menuntut ilmu, tahu fadilat sedekah nang kayak tadi kan. Lalu kita mujahadah, berjihad melawan nafsu nang punya sifat nang kada baik tadi, awak tuh kita
Tawa kita menghilangkan itu. Yang kedua, sifat asli itu al-jubnu, takut, penakutan, takutan. Nah, takutan melihat parang getar-getar bisa kami itu. Nah, tapi ketika iman bicara, apalagi demi agama, demi Allah, untuk Rasulullah, ada lagi takutan. Contoh para sahabat tuh berjuang tuh. Jangankan harta, bahkan nyawa mereka korbankan untuk baginda Nabi. Ketika perang Uhud kan kita kalah toh. Kita kalah karena sahabat nang di gunung ada maasi tetap turun. Akhirnya ada beberapa sahabat yang ditawan. Di antaranya sahabat Nabi yang bernama Zaid bin Dathinah. Jadi Zaid bin Dathinah itu jadi tawanan daripada musyrikin Makkah. Nah, lalu sudah itu dibalas saatnya orang-orang musyrikin Makkah ini menghukum mati Zaid bin Dathinah. Dihukum mati. Kadang yang ditimbak atau disuntik mati kada. Karena Zaid bin Dathinah ini orangnya ketika perang Badar membunuh tokoh bubuhan musyrikin Makkah, jadi disalib di tengah-tengah gurun pasir. Lalu diundanglah, artinya seluruh suku-suku yang ada di sekitar Makkah itu. Dikirim utusan untuk apa? Untuk menumbak daripada Zaid bin Dathinah ini. Ya, orangnya digantung di kayu kan, disalib. Nah, jadi masing-masing dikelilingi oleh orang-orang yang dendam kepada Zaid bin Dathinah ini karena membunuh pemimpin mereka, tokoh mereka. Asal-asalnya membawa tumbak, membawa pedang, biasanya membawa linggis macam-macam. Nah ini sih. Lalu ujar Abu Sufyan, waktu itu belum Islam lagi Abu Sufyan nih. Wahai Zaid bin Dathinah, nih kami siap sudah membunuh Ikam, menyiksa Ikam sampai mati, menumbaki Ikam sampai Ikam hilang nyawa. Nah aku betakun seandainya Muhammad kekasih Ikam, nah Ikam bila-bila nih. Nah hakun aja Ikam meregang nyawa untuk untuk Muhammad nih. Hakun lah Ikam seandainya Muhammad mengganti Ikam sekarang di posisi Ikam. Ikam artinya di rumah lawan bini Ikam, anak Ikam, nang kami gantung, kami salib, nang cagaran kami bunuh Muhammad kekasih Ikam itu. Hakun lah Ikam. Nah, ujar Abu Sufyan, ini tumbak siap sudah nih, menumbaki aja lagi. Nah, sagan nang dimatiin nih. Lalu ujar Zaid bin Dathinah napa? Wahai Abu Sufyan, Zaid bin Dathinah, kadada nampak di muka Zaid ini ketakutan menghadapi kematian. Kadada takutan, yang cagaran seorang ditumbaki, dicincang, kadada takutan. Ujar Zaid bin Dathinah, wahai Abu Sufyan, seandainya saat ini aku bersama biniku, bersama anak-anakku bersenang-senang di rumah, sementara kekasihku Muhammad di tempat mana sekarang beliau berada saat ini, beliau tertusuk duri kaki beliau yang mulia, aku kada akan memaafkan diriku. Nah, seandainya saat ini
Aku bersama biniku, anakku bersenang-senang, sementara Rasulullah kekasihku Muhammad, beliau saat ini kaki beliau nang mulia tertusuk oleh duri. Aku kada akan memaafkan diriku. Aku kada rela, aku kada akan menerima memaafkan diriku ketika aku sedang bersenang-senang, sementara kekasihku Muhammad, beliau badannya tersakiti walaupun hanya tertusuk oleh duri. Nah, itu bukan sahabat. Nah, jadi sehingga ujar Abu Sufyan, tidak pernah aku melihat siapapun orang nang begitu dicintai melebihi Muhammad. Melebihi Muhammad. Ujar Abu Sufyan nih, waktu itu belum Islam lagi. Bagaimana besarnya kecintaan para sahabat untuk baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Akhirnya Zaid bin Dathin apa? Kada kau lagi dia apa-apa. Nah, asing-asingnya ahuha. Nah, orang sudah sarik, sudah dendam. Sidin meninggal dalam syahid, dalam keadaan tubuh dicincang, dihancurkan oleh kaum musyrikin Makkah. Tapi sebelum itu Sidin sudah ditawari. Ditawari. Ada mau Sidin? Ada mau. Itu karena keimanan yang begitu kuat di hati para sahabat untuk baginda Nabi. Kada ada takutan lagi, kada ada takutan. Nah, dan semua sahabat nang kaya itu lawan baginda Nabi. Semua sahabat nang kaya itu. Sehingga setinggi-tinggi makamnya para wali itu kada akan bisa melebihi makam sahabat. Setinggi-tingginya makam wali kada akan bisa melebihi makam para sahabat radhiyallahu anhum. Para sahabat itu memperoleh makam itu dengan kebesaran cinta, kekuatan cinta kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Namun kita jangankan melihat tumbak, melihat lading parang, bayangkan aja ada orang bakalahi beparang, melihat menggetar sudah kita lintuhot, aduh ini beparak. Memang fitrah kita, sifat asli kita ada jubun, itu jubun. Kalau untuk pribadi berhindar-hindarai, tapi kalau untuk agama, untuk meninggikan kalimat Allah, nah, mudah-mudahan kita akan menghilangkan sifat jubun penakut nang ini nah. Seperti nang saudara-saudara kita di Gaza, banyak ada takutan lagi lawan kematian tuh hendak ditimbak kah, dibom oleh Israel. Mudah-mudahan Allah menolong saudara kita di Gaza. Ditawari orang pin keluaran aja pada Gaza, ada aja buhannya. Kenapa kami keluar? Surga parak lawan kami, surga parak lawan kami. Ayo, dah hendak buhannya keluar diungsiakan ke Mesir, kada hakun buhannya. Kenapa lari jinya kami di surga? Surga. Jadi orang-orang yang mati di Gaza semuaan kurihing aja, kurihing senyum. Pelihatan kita nara Gaza itu menderita, pelihatan kita nang kurang iman nih, bubuhnya menderita, padahal buahnya menikmati, karena bila mati syahid surga. Nah, jadi yang kedua itu. Yang ketiga, sifat asli manusia itu adalah al-hasad, artinya hiri, melihat orang tak nyaman pada seorang, ada hati kada nyaman, apalagi ini kawan tak sukses pada seorang, apalagi ini artinya anak buah seorang tak nyaman pada seorang, jadinya berdagang tak dahulu seorang misalnya sekali
bahkan langganan seorang dahulu bertukar pada seorang, sekali dagangnya maju pada seorang. Bisa hati itu kada nyaman, itu manusiawi, wajar nih tuh. Tinggal kita, apakah kita biarkan sifat itu ada? Bila kita biarkan, itu akan memakan amal kebajikan, memakan pahala amal kebajikan yang lain. Al-hasad ya'kulul hasanat kama ta'kulun narul hatab. Hasad, iri dengki itu bila ada di hati, dibiarkan, ada diusahai untuk dihilangkan, itu akan memakan pahala amal kebajikan sebagaimana api memakan kayu bakar. Nah, kita dengan kita menuntut ilmu, tahu bahaya hasad, tahu kada baiknya hasad dengki, akhirnya kita kau mengembalikan, oh ini sudah takdir Allah, ini sudah keputusan Allah, ini sudah pembahagian dari Allah. Jadi pahala kita, karena pahala jihad, berperang melawan nafsu nang punya sifat itu tadi. Lah kasih bulikakan aja, misalnya lawas kada bertemu lawan kawan, atau lawas kada berdapat lawan anak buah, sekalinya anak buah lebih sukses dari seorang, ada perasa mendianum hati nih, mendegup di hati nih, lah kasih bulikakan, ini sudah kehendak Allah, ini sudah ketentuan Allah. Bila aku misalnya merasa kada nyaman sama aku protes lawan Allah, seakan-akan ya Allah pian ini salah mandaki inya nang sukses, aturnya ulun nang sukses. Ayo. Jadi orang hasad itu sebenarnya bakalahi lawan Allah. Orang hasad itu bakalahi lawan Allah. Menentang Allahnya. Nah, kau hilang, dapat pahala ganal kita, dapat pahala besar kita nah itu. Nah, 3 sifat tuh rata-rata ada di setiap manusia yang berandak di nafsu ammarah. Nah, jadi salah satu dari yang 3 tadi adalah pemalar, memalarakan harta, memalarakan duit. Nah, jadi kayak apa cara melawannya tadi? Dengan kita menuntut ilmu, lalu kita mengetahui fadilat sedekah, kita mengetahui buruknya orang yang pamalar. Dikatakan oleh ulama ada 3 nang rugi, ada 3 golongan nang merugi, ada 3 golongan nang merugi. Dalam artian menyamani orang aja, seorang nang lapahnya. Nah, itu nomor rugi itu maksudnya. Yang pertama nang rugi itu anjing pemburu, anjing nang berburu tuh. Inya tuh dilepas namanya sah kijang, menyasah minjangan. Bismillah itu halal tuh, anjing nang terlatih, anjing dilatih memang untuk berburu. Nah, lalu inya menyasah sampai dapat kijangnya itu diigutnya, di anunya, ditahannya sampai si patuannya menangkap buruannya itu. Padahal nang menyasah si anjing, nang lapah si anjing, begitu dapat binatang buruan nang nyamannya si ampun anjing. Jadi anjing pemburu nih ruginya, inya nang lapah, inya nang uyoh, inya nang berusaha, orang nang nyamannya. Itu 1 golongan nang rugi nih. Nang kedua golongan nang rugi itu adalah orang-orang nang menggibah, orang-orang nang katuju manguya orang, katuju memandir aib orang. Itu orang-orang nang merugi itu. Inya nang lapah beribadat, mulai jam 2 misalnya bangun tahajud, baca Quran, zikir sampai subuh,
subuh misalnya tulak pulang kalanggar, sembahyang berjamaah, lalu berwirid, berzikir macam-macam sampai waktu duha jam 7 manduha dulu inya, boleh pada masjid, luar biasa. Kalau luar biasa, boleh beraungan lawan orang nang malandau, nang hibak tahi mata pula, malandau hendak mandi ke sungai, di hatinya sudah memandang rendah, memandang remeh. Lalu akhirnya singgah di warung si orang nang datang di masjidnya, lalu memandir lawan ini tuh ada sudah di masjid, ada sudah sembahyang masjid nih tuh subuh melandau terus tuh. Aku hanya berpesan ini teh aku beli di masjid tadi, hanya bangun guringnya hibah kata himata. Memandir si orang nang ahli ibadah ini memandir lawan orang ini tuh rugi. Napa ruginya? Ibadah nang digawinya itu dipindah ke orang nang dikuyanyan itu. Jadi jangan aneh ketika ada seorang hamba nang ujar Nabi, ketika si hamba nang ini dijulungi buku catatan amal hari kiamat, dibacanya ngaran disuruh baca iqra kitabak, ujar di Quran ada surah Bani Israel tuh, iqra kitabak, baca catatan amal engkau, baca sekalinya ada pahala haji, pahala umrah, pahala tahajud. Ini lain buku catatanku ini ada suah naik haji, ada suah naik umrah, ada suah tahajud. Apa bang bangun melandau terus juga, ada suah tahajud. Kenapa? Pahala tahajud ada. Kenapa? Pahala haji ada, pahala umrah. Lalu jar malaikat ini bujur buku catatan nikam. Kenapa? Sebabnya karena haji si ano manguya ikam, pahala hajinya pindah wadah ikam. Haji si ano manguya ikam, pahala umrahnya pindah wadah ikam. Haji si ano nang ahli tahajud manguya ikam, pahala tahajudnya pindah lawan ikam. Maka termasuk orang yang merugi adalah orang yang katuju manguyai orang, katuju memandir orang, katuju menyebut-nyebut kejelikan orang. Itu orang yang merugi itu. Seorang yang lapah, orang nyamannya. Seorang lapah beribadah, orang yang menikmati pahalanya. Itu merugi itu. Jadi kalau artinya kita dikuyai orang, atau jangan sakit hati lah. Mun disambati orang, dipandir orang, jangan sakit hati. Amun kawa. Malahan kamun kita tahu, si anu menyambati kita, balas kebaikannya itu. Tukarakan nasi bungkus kah? Nah, enggak? Akhirnya liwar baik lawan kita, liwar baik. Napa baiknya? Pahalanya diberiakan ke kita, baik benar kalau tak. Kan jadi jangan sakit hati, aduh kita berterima kasih lagi ada orang luar baik lawan kita, memberi pahala lawan kita ya. Jangan sakit hati dikuyai orang itu. Ini dikuyai orang kada guring. Lalu nang membeles saja menguya. Urang nang samitir memandir kita sapal. Ujar ulama, seandainya aku hendak menguya orang, lebih baik aku menguya kuitanku, nyaman pahalaku tapi indah ke kuitan. Ya, tapi siapa aku menguya kuitan? Cakanya menguya, cakap menguya kuitan. Nyaman pahala amal ibadah seorang pindah ke kuitan.
Tapi siapa hakun mengunya kuitan menyempurnakan kita seorang juga. Itu daripada aja bahasa ulama, sindiran ulama nih. Arti jangan sakukuyai orang, kita nang rugi. Kita nang rugi. Nah, nang ketiga golongan nang merugi itu al-bakhil, orang nang pamalar. Orang nang pamalar nih golongan nang rugi. Siang malam becari, siang malam becari, siang malam becari. Dinikmati kada hartanya, simpan ke lemari, simpan ke laci, kayaknya dibuka, dicium-cium, dijilat-jilat duitnya. Dinikmati kada, nang apa kada duit. Nah, ada manusia kayak gitu. Nah, apalagi nak disedekahkan, sagan seorang aja. Iya tuh ada menikmati. Sagan seorang aja, ya tuh kadang nang mengambil manfaat, sagan nang dicium-cium aja. Tentunya ada manusia itu nah duit, apalagi nang duit hanyar bah, nah duit hanyar keluaran di bank, ada cuma cium-ciumnya itu tuh, melanjakan rasa sayang. Itu mati orangnya, siapa nyamannya ya? Mati siapa nyamannya? Si orang sugih nang simbanyakan duit miliaran nang disimpan di bank, disimpan di laci besi. Ada mau kada sagan seorang menikmati, mati siapa nyamannya? Pada nang tertinggal nang hidup lagi. Bini, maka bininya masih anom, pasti jadi lakinya. Laki nang hanyar nang menikmati bah. Seorang maka menyandang siksanya karena dikubur. Karena seorang nang bertanggung jawab, seorang nang mencari. Nang ditinggalakan nih kadesin pahaman na pulang. Ma'arwahi kada, mahadiyahi kada, bersedekah kada. Digunakannya puya-puya untuk maksiat, untuk nang haram. Setiap kali harta nang diwariskannya digunakan untuk maksiat, dosa jariah itu mengalir. Karena ampun harta nang mengusahakan harta tuh. Ada rugilah orang pemalar tuh. Tapi kalau si orang nang, tapi coba kalau nya pemurah diperbentuakannya untuk pembangunan masjid misalnya, walaupun gak ada sebuahan, man bana masjidan kakab sitairin banallahu lahu baitan bil jannah. Siapa mau ulah masjid sekedar sarang burung, itu Allah ulahkan kena istana dalam surga. Kayak apa? Masjid kayak sarang burung ya Pak. Maksudnya kita bersedekah sedikit bersedekah, misalnya sedikit bersedekah kawa si panitia nukar sabigi bata, karena sekadar itulah kemampuan kita. Allah kada memandang banyaknya, Allah memandang seapa mampu kita. Allah ulahkan istana di surga balasannya. Jadi harta nang bujur kita nikmati, harta nang kita sedekahkan, harta nang kita dahuluakan dengan kita sedekahkan, itu yang kita nikmati. Pahalanya mengalir terus. Kita bangun, kita bantu pembangunan masjid, kita bantu pembangunan majlis ta'lim, kita bantu pembangunan pesantren, pahalanya mengalir terus. Walaupun kita sudah mati, selama masjid digunakan orang, pesantren digunakan orang, ada habis-habisnya pahala mengalir tuh. Nah ya nang ini nah artinya jemaah zikir kita nih, nah kita berzikiran, kita berkumpulan di sini nih. Ini nah dengan duit-duit yang ada kita gunakan untuk pembangunan asrama, pembangunan tempat belajar. Nah, saya kira pahala, saya kira jemaah nang ini bukan hanya dapat pahala zikir, tapi dapat pahala jariyah, pahala nang mengalir terus. Apalagi ini nah, apalagi ini kita ini hampir saben minggu ada terus meninggal, hari ada pulang nih, ada pulang kan seminggu kipayana.
minggu tadi berdua nang meninggal. Manitir nih. Mudah dapat rahmat jemaah kita nang meninggal berdahulu nih, nah dapat rahmat. Kan kita hadiahin nih, kita hadiah zikir 7 laksa. Ya kalau nah, pian-pian nang menyumbang itu nah artinya apa? Dapat pahala juga, kadnya hilang pang. Kalau misalnya pian betahlil, lalu pahala dihadiahkan kepada jemaah nang berdahulu meninggal nih, kada dapat lagi nih pahala nang hadir nih, kada. Tetap dapat pahala karena nang dikirim Tuhan kepada orang yang telah meninggal itu bukan dari pahala kita, tapi dari perbendaharaan Allah Subhanahu wa taala yang kada habis-habisnya. Kemudian artinya apa? Nang sidin nang yuran artinya sidin nang bewakaf, sidin nang artinya jadi donatur saben minggu nang 2.500 atau apa. Itu sudah digunakan untuk pembangunan. Alhamdulillah saat ini kita masih membangun tuh, saat ini tukang begawi di Santrias itu pembangunan untuk nang tempat belajar santri, untuk nang artinya apa keterampilan santri itu di situ dibangun toh. Jadi rencana lantai 3. Jadi insya Allah malam Sabtu ini hari Minggu lah, malam Sabtu akan diadakan gotong royong. Siapa nah hendak umpat, terima kasih benar umpat hadir Imba Isa. Nah jadi untuk mencurdak lantai pertama. Nah itu dananya di mana nih tuh? Itu bukan dari dana pemerintah. Untuk pembangunan di pesantren yang sedang kami bangun nih, itu bukan dana dari pemerintah. Nah kita bangun ada nih, itu dari kumpulan-kumpulan sumbangan para jamaah majelis dzikir. Buju sedikit dikumpulkan banyak, kawa nukar samin, kawa upah tukang, kawa nukar pasir. Nah sampai kita nih hendak mandak untuk lantai pertama, lantai yang kedua, kayaknya lantai ketiga pulang. Nah, ini becurdak bang, insyaallah 3 lantai juga. Nah, 3 lantai. Kayaknya selanjutnya kan hanya kita melanjutkan pembangunan yang di muka masjid kita untuk santri lalakian. Nah sementara ini Kak Putri dahulu. Nah jadi ini amal jariah nih, amal jariah. Ini orang-orang cerdas nih hanya tahu. Kalau harta itu disimpan, harta itu dituyuk, harta itu dipamalarakan, maka ini akan jadi orang yang rugi. Menyamani orang narekina, seorang maka menyandang hukumannya, siksaannya. Seorang mempertanggungjawabkan. Seandainya nang warisan seorang digunakan kepada nang salah, seorang nang dapat siksaannya. Tapi ketika kita menyumbangkan untuk nang kebaikan, nah itu mengalir terus pahalanya walaupun kada ikhlas, walaupun kada ikhlas. Nah penggerak sebabnya, nah ini nang ujar Nabi nang idza mata ibnu Adam in qadha amalu illa min 3 shadaqatin jariyah. Apabila mati manusia itu terputus amalnya kecuali 3. Nang pertama lagi sedekah jariyah. Sedekah jariyah kada di sedekah jariyah nang ikhlas kada ada. Sedekah jariyah mukhlisah kada ada. Sedekah jariyah ikhlas kada ada. Kada ada syarat ikhlas itu. Ketika kita bersedekah walaupun kita kada ikhlas, nah dari sisi kita kada dapat pahala dahulu. Tapi ketika nang kita sedekahkan itu nah bermanfaat bagi umat, setiap kali umat mengambil manfaat di situ, beribadah di situ, kita dapat pahalanya. Orang yang membangun masjid nih misalnya, ini kada ikhlas. Tapi ketika orang-orang beribadah di masjid nang ini, berzikir di masjid nang ini, dapat harus pahala tuh, dapat harus pahala.
Seorang yang bersedekah itu. Nah jadi kita jangan sampai jadi orang yang rugi. Jangan sampai nih sudah tahun ini jangan sampai kita termasuk orang yang rugi. Jangan sampai kita termasuk golongan yang rugi. Golongan yang rugi apa? Anjing pemburu. Siapa pun jadi anjing dia. Anjing pemburu, menyamani patuanannya aja juga. Kemudian lagi orang yang menguya, menyamani orang yang dikuya. Seorang lapah beribadat, orang yang menikmati pahalanya. Nang ketiga orang yang pamalar, menikmati orang yang mawaris enak. Menyamani orang yang mawarisi harta nih, enak seorang maka kada ada persiapan apa-apa, kada ada tabungan apa-apa. Itu. Kecuali anak nang ditinggali warisan tuh orangnya dididik untuk menjadi orang yang baik, orang saleh, orang nang pemurah. Nah untung pian lewat anak pian itu buntung. Jadi jaga. Jadi sekira nang harta itu kada sampai maulah kita jadi orang nang merugi dunia dan akhirat. Gitu. Al-Fatihah. Nah jadi sekali lagi diumumkan bahwa insya Allah malam Sabtu kita mengadakan gotong royong bagi jamaah yang hendak umpat. Nah kami mengucapkan terima kasih, jazakallah khairal jaza. Mudah-mudahan Allah membalas kebaikan sampian baik dunia maupun akhirat. Hendak nang umpat tenaganya, hendak umpat nang duitnya, misalnya nukarakan segan pamakan nang gutum saja juga, karena orang nang begawi pasti ada nang dimakan segera bertenaga ya kalau. Tapi amun nang santri kena bisa dikarahkan juga, santri kami gana-gana aja awak juga. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yu'afi ni'amahi wa kabi